nĩnaũkethya, nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Mwai ũmwe mbee wa President William Ruto kũtwaĩĩsya ndambũka ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ na kũminĩĩa ndambũka ĩĩ kwa kyathĩ kya ũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kauntinĩ ya Kitui, MCA wa ward ya Zombe Mwĩtĩka Malinga Mũnyao nĩwenda ndongoi sya Ũkambanĩ kũkwatana kũthokya President na kwĩtya mĩlati ya maendeeo kuma silikalĩnĩ ya katĩ. Aineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Machinery wardinĩ ya Thange kauntinĩ ya Makueni, Malinga nĩwaweta ĩlembeta ya Ũkamba ĩtiĩtwe mũno na yĩtonya kũunĩka vanene kumana na ilovia ila syetawa nĩ silikalĩ ya katĩ. Ayenda atongoi ma Ũkamba onthe kũiotee ivathũkany'o syoo na kwamba kũthũĩa ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ. Ken Mũlinge na maũvoo. Malinga Mũnyao ũla ũsakũĩtwe ungu wa kyama kya UDA na ngwatanĩo mavuli ya Kenya Kwanza aineena nĩwakosoa mũtuo wa amwe ma atongoi ma Ũkambanĩ ala methĩĩtwe mayathũkĩa mbũmbano sya President kĩla ĩvinda watambũka ĩlembetanĩ yĩĩ. Maweta kĩlolo kyoo nĩ kũia Ũkambanĩ ũkyanĩ nĩ kana kũendeea kũtetheka kĩũteti, aiweta ũteti ũsu nĩ mũvĩtũku nĩ ĩvinda. Ndonya ũkũlya atongoi ma Kamba, na mũno mũno ala makwasya nĩ ma upinzani, tĩkavikĩe kwĩtũngĩanĩa twonze tĩthokyeni mũsumbĩ. Na ngũkũlya Akamba monthe, nasye katiba ka Kenya kaneeneaa silikalĩ, asya there shall be a majority and a minority. Vai vandũ kaneeneaa upinzani vandũ ona vamwe. Kĩndũ kĩĩ kya kwasya tĩ kwa upinzani, vai mũndũ kyũtethya. Ndonya ũkũlya, ethĩa Raila no mũpinzani ũla mũnene na syo athũkũma na mũsumbĩ. Ndonya ũkũlya His Excellency Kalonzo Musyoka akavikĩe kũyumalũkya, akavikĩe kũthũkũma na mũsumbĩ, nũndũ silikalĩ ũla ũndũ iilye na ũla ũndũ tũkwona syĩndũ syendee, Ruto nũkũdeliver, na nũendee na kũdeliver. Na w'o kĩnĩte kwona syĩndũ ila endeesye nationally na ila ingĩ endeesye Ũkamba. Nthĩnĩ wa ndambũka kauta ĩla President Ruto ũvikĩte Ũkambanĩ, atongoi ma ngalĩko ya ũlei methĩĩtwe mate kũvika kana kũkwatĩanĩa na ala me silikalĩnĩ kũvanĩĩa maendeeo ala matonya kũtetheka namo silikalĩnĩ. Ĩtambya ĩla yĩthĩĩtwe ĩitũlwa mũtĩ kwa vanene kumana na kwĩthwa Ũkambanĩ ũtw'ĩtwe ĩtina kĩmaendeeo. Mbee wa myaka 60 ĩtina wa kũkwata wĩyathi, ene nthĩ mainyamaa nĩ kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a, malelũ maseo ma lami, katĩ wa maũndũ angĩ kĩvathũkany'o. Silanga witũ ũla mũnene vyũ kana damu ĩla nene vyũ ĩla ĩendee ya Uma Dam, already contractor is on site. Affordable housing Kitui si 60% complete. State Lodge Kitui already is 60% complete. Kwoou syĩndũ isu nĩ syĩndũ ndonya kwasya kuma nzĩ yethĩwa twakwata wĩyathi. Tũyaona mũsumbĩ akũthũkũma maũndũ ala tũkwona ũmũnthĩ mũsumbĩ Ruto ũkũna. Nũndũ tũyesa kwĩthwa na State Lodge. Kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa Uma Dam kyambĩĩe tene na kĩyesa kũvika vala kĩvikĩte. Lelũ ila mũsumbĩ avanĩĩe na ila ekĩte lami Ũkambanĩ nĩ mbingĩ. Stadium ila akie na masoko ala endee na kwaka Ũkambanĩ. Ve ĩmwe soko ya Mwingi West ĩla yendee na actually yĩ complete. Yenda kũvingũa. Syĩndũ isu twĩnasyona ĩvinda ya mũsumbĩ ala angĩ maneva. Kũu ndonya ũkũlya Akamba, tĩtũngĩanĩeni, kana kethĩa nĩtwakwata maendeeo twonse twĩ vandũ vamwe. Asante. Na President William Ruto ayĩkwatĩwa kũtambũka ĩlembetanĩ ĩĩ mweinĩ twathi kwa mĩthenya thanthatũ mbee wa kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kauntinĩ ya Kitui, vala ũkwĩkwatĩwa kũvingũa mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo ta lelũ mũnene wa kuma Emali kũthi Ũkĩa na kũnengana mwolooto kũkonya ĩmwe wa mĩlati ĩla ĩkwamĩte Ũkambanĩ ta silanga watho wake. Malinga nĩwenda atongoi ma Ũkambanĩ makwatane na kumana na mũvango wa mĩlati mbeange ya maendeeo ĩla Ũkamba yaĩle kũtetheka kuma silikalĩnĩ. Vala nzakwĩtwe wodinĩ ya Zombe, already twĩna contractor endee kwaka Zombe Stadium, na nĩwendee yĩ almost 30% complete, na nĩwendee nesa. Vile vile nũtũnengete mbesa 50 million sya kwaka soko ya Zombe, na already contractor akoka next week. Vile vile nũnenganie lelũ wa kuma Zombe to Chuluni, lelũ ũla twĩthĩtwe tiĩte mũno, tiĩte mũno andũ ma Kitui East. Kwoou tũmũtũngĩa mũvea awa kũlaunji lelũ isu na syĩndũ ingĩ mbingĩ ila endesye. Juzi nĩtũnalaunjie stima mũnene vyũ Kitui County yonthe. Waziri wake wa ndai nũnokie nginya Zombe na nathi kũndũ kwingĩ endee kũlaunji stima, na already nendaa confirm kana stima ũla umĩte Zombe ũkathi nginya Kawea Kaumu, stima ũsu nĩwendee na contractor on site. Stima ũla ũngĩ wa kuma kwa Ombe nginya Ngungi Kasũngũnĩ, na contractor nĩtwaneena na nũkũka next week. Kwoou syĩndũ isu ningĩ mbingĩ mũsumbĩ endee na kweta Ũkamba. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Stella Nzembi, ũmwe wa andũ ma wendi mũseo kuma kũya Kangundo, nũkũlilye ene nthĩ maiketĩkĩle kũingĩanĩw'a nĩ ateti ĩũlũ wa atongoi ala me ivĩlanĩ. Ateo ene nthĩ maĩlĩte kũthũimwa atongoi onthe na wĩananu kũkonĩa ũthũkũmi woo mbee wa ũsakũani wa 2027 kũvika. Akomanĩte na makundi ma mwaitũ ndiwa kũmakwata mbau maũndũnĩ moo ma kĩũkwati. Stella nĩwenda ene nthĩ kũendeea kwosa ivandĩ nĩ kana kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura, ũndũ ũla ũkamatonyethya kũsakũa atongoi aĩlu va nthĩ ya Kenya na kũveta mathĩna ala monekete. Boni Mũtisya ena maũvoo. Nzembi akomanĩte na makundi ma ene nthĩ isionĩ sya Kangundo awetana no nginya ene nthĩ methĩwe metho na maikese kũingĩanĩw'a na andũ na atongoi ala me ivĩlanĩ. Na ĩngĩ kũendeea na ũthũima atongoi onthe o ũndũ mathũkũmĩte na ala angĩ mena wendi wa ĩtya ivĩla no kana masakũe ũtongoi ũla waĩlĩte na kũeka ũtaĩlwa ĩtina maũndũnĩ makonetye maendeeo. Kwoou nĩngwenda mwĩthe mwĩ careful, mũikakonganĩthw'e na andũ nĩ ũtongoi ũla wĩvo. Decisions ila tũ make decisions twĩsĩ mũkoka o ground, mũkakengwa for myei mĩnini mũno, tũendete ũsakũana. Na mwamina ũsakũana, mũithĩna for 5 good years. Kwoou mũiketĩkĩle iveti syakwa kũingĩanĩw'a na andũ. Nenda mũvingũe metho na mũisisya o syĩndũ ila siendee na mũyĩkĩa ũtongoi ũla waĩle. Ũingĩ mathuthya ene nthĩ ala matanamba ũkwata ivandĩ mende na ĩyandĩkĩthya na kwĩthwa na ivandĩ ila ikamatonyethya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Kwĩthĩwa nzama nyuvani na mĩvaka IEBC yambĩĩe ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kura mweinĩ ũyũ wa kenda. Nĩmatangasie kana nĩmekũka kũandĩkĩthya, kũenroll andũ nĩ kenda mose ivandĩ sya kũkũna kura. Kwoou nĩenda ũneena na andũ ala mate na ivandĩ, na ala me na ivandĩ lakini maya register kwĩtha me voters. Tafadhali, twende twose ku, nũndũ kyu nokyo kĩkatũtonyethya kũvĩndũa leadership ĩla yĩvo ũmũnthĩ. Nĩtwakwatanĩa? Yeah, kwoou Kalonzo aisye kula kĩvandĩ twose nĩ kana kũsethĩa nĩtwaete ũtongoi mũseo. Ũtongoi wĩ mũseo naitũ tyo tũwĩw'a. Twĩtha twew'a malelũ maseo, ũiiti mũseo, maũndũ maseo. Nĩ sawa? Kwoou Ngai amũathime na imwĩka nesa, na twĩũngama na iveti ndiwa, na aũme ndiwa, na kĩla kĩkundi. Na nĩ kana kwaĩlya ũkwati wa mwĩĩtu ndiwa nĩwaendeea na thana nũkũkwata mbau makundi aya imakũlya kwĩtũngĩanĩa vamwe na kũĩmĩa ngwatanĩo kenda ũkwata ũtethyo kuma kwĩ andũ angĩ kana makundi angĩ ma wendi mũseo. Na East, West nĩ group ĩngĩ yĩtawa Syanamu. Na tũithi North, ve na group ya iveti ĩkwĩtwa Tuinuane, na ve group ĩngĩ yĩ Central. Yu nenda ũmũtavya, nĩngũtembea nenyu mĩthenya ĩla Ngai ũndengete thayũ kũũ ĩũlũ wa nthĩ. Na September, ve group ĩngĩ nũkĩte, captain, group ĩsu yĩtawa ata? Gracious. Kindeloni. Kilindiloni. Kilindiloni. Ĩkwĩtwa Gracious. Yĩ na andũ 270, na nĩngũkomwona September. Kwoou netele mũnenge matukũ ala naĩle ũkomwona. Na nĩngũendeea kwĩ kũu. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Katheinĩ Widows Group. Silikalĩ ya kaũndĩ ya Masaku kwĩsĩla kwa mũvea wa maũndũ ma ikundi, mĩvae na mathaũ nĩyendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kwĩsĩla ikundinĩ syoo. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũveanĩ wa mathaũ na maũndũ ma ikundi kaũntĩnĩ ya Masaku, Sharon Mutua, ũla ĩngĩ ũeleisye kana mawalany'o asu mamina kwĩkĩwa nĩmeũtetheesya vanene kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mekalĩle andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya ta kũkosa ũtũĩka nthĩnĩ wa mĩkalĩle na viasala syoo. Daniel Mwongela na maũvoo. Sharon Mutua na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩsĩla kwa mũvĩa wa maũndũ ma mathaũ, ikundi, o ũndũ ũmwe na mĩvae, nĩyendee na kwĩkĩa maũlyo ma kwĩana ma kũtetheesya kũkĩlya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya na kũmaminĩa mathĩna ala methĩawa mekalĩle, ta kwosa ilovia sya kũtwaĩĩsya viasala, o ũndũ ũmwe na kwĩtha maovisi amwe makĩtwe kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. One of the key complaints or challenges that I've had our persons with disability articulate is one, access to capital and access to affordable capital. The PWD fund and will be able to address that we'll be able to address that. The second thing that I have heard them talk about is accessibility in terms of buildings and making sure that the buildings that we are putting up in the county are disability friendly and that allow them to move about with ease, as well as our county planning to ensure that we have put in place walkways and roads that are disability friendly. So those are some of the things that we are going to be working on ensuring. The other thing is to make sure that we mainstream PWD activities into all aspects of governance in terms of all departments, that when they are making their policies, when they are creating their programs, they put in place disability friendly programs. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana nĩmaminĩte kwosany'a mathĩna asu na makosa ũtalo wa andũ asu mekalaa na mamutha me mwanya, na mĩtũkĩ ungu wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩmekwĩtha mayambĩĩsya walany'o ũsu wa kũmatetheesya andũ aa mekalaa na mamutha me mwanya na kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Are putting in place the PWD fund, whose aim is to ensure that we work with PWDs in business, in grants, in giving them assistive devices so that they are able to actively participate within our society. Her Excellency is also very keen on ensuring that procurement requirements as far as the PWDs are concerned are adhered to in the execution of county budgets and in the procurement within the county. We look forward to an inclusive system of governance where our PWDs are part and parcel of decision making and in coming up with activities and initiatives that directly benefit them. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twĩsonga na mbee, nzama ya mangavana nĩyaweta ĩyĩyũmbanĩtye kwĩtĩkĩla kwosa matakĩtalĩ ma Universal Health Care mokonĩ moo ethĩwa mainengwa ilovia mbeange nthĩnĩ wa budget ya oyu ĩla ĩnengetwe silikalĩ sya mũtiũũko. Maineena na aandĩki ma maũvoo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, mangavana ĩngĩ nĩmalũlũmĩlĩilye vai kaũndi yĩkonia na mũvango mweũ wa kwosa kũthũkũmĩthw'a kana kũĩva tenda ya nzĩa ya mũtandao wa eGP, meweta ũthũkũmĩthĩtw'e mate akonie nthĩnĩ na wĩ na maũvalũku maingĩ na kũtuma sekta mbingĩ siendeea kũkwama kaũndinĩ. Benjamin Mwaka na maũvoo. Mangavana kĩkalonĩ kĩĩ nĩmalũmĩlĩilya maina ilovia sya kũandĩka matakĩtalĩ aa, na makekala mesanĩ kwosa matakĩtalĩ aa ethĩwa mbajeti yoo nĩkwongelwa na silingi bilioni 7.7, no kana kũĩkĩĩthya kĩlingisi ũla ivalũa sya matakĩtalĩ aa ma UHC nĩkyathela vyũ. The ministry cannot alter the contracts to the UHC staff without the involvement of county governments. Much as we have been magnanimous in working with the Ministry of Health to improve service delivery in public health facilities, I think the ministry has forgotten that health is devolved. And they've decided to run the health docket through roadside declarations and PR stunts. We have a 4.2 trillion budget in this country. Why not provide sufficient resources to keep these young Kenyans on permanent and pensionable in perpetuity? And all we're asking for is deal with the issue of the gratuity. That's the law. And increase our equitable share by 7.7 billion going forward. That's all. But what they want to do is to send them to us, and after 10 months, probably even incite them to strike in front of our county headquarters. We're not accepting it. Magavana aingĩ nĩmalũmĩlĩilye mayĩyũmbanĩtye o na ata vanini kwĩlikya nthĩnĩ wa walany'o mweũ wa silikalĩ nene wa kũthũkũmĩthya kandalasi kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao ya eGP, maiweta vaitonyeka makasukumwa kya vinya kũtũmĩa nzĩa ĩno. Only three counties participated in the pilot. Yet the system was enforced nationally before the gaps identified by the piloting process. In fact, I want to confirm that it has even failed in the counties in which it was piloted. It's not working. We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement eGPay until proper consultations, legal alignment, and capacity building are undertaken. Serikali kuu na serikali za kaunti zina uwezo wa kuendesha mambo yao bila ya kuwa na ushirikiano wowote, na kwa hivyo tungetaka tuseme kama counties, sisi hatuna shida na hii procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kwa sababu haifanyi kazi. Ĩngĩ, COG nĩyaĩa yĩna ũtonyi wa kũthũkũmĩthya kwongelwa kwa mĩsaala ya athũkũmi kũya kauntinĩ, yĩiweta kĩmanza kya silingi bilioni 4.7 kĩla kĩendeka no kana kwĩanĩsya mũvango ũũ kĩtonya kũkwatĩkana ethĩwa mbajeti ya silikalĩ sya kaunti nĩkwongelwa. The council demands for an increase in the equitable share to facilitate the implementation of salary reviews for county workers as required by the law. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, kyama kya kũtetea mavata ma athũkũmi aa ma kaunti kĩitũngĩthya ũneeni wa COG nĩkyakũlya vethĩwe na wĩw'ano wa mĩtũkĩ ĩũlũ wa kũandĩkwa kwa matakĩtalĩ aa ma UHC, vala ĩngĩ mathingĩlĩla no nginya magavana mamanthe ilovia sya kwongela mĩsaala ya athũkũmi aa ma kaunti. Employment is a major thing. In fact, the right of employment is the right to life. That is what has been also adopted by the United Nations now. Because how else do I survive if I have no job? So it should not be taken lightly, you know. Both levels must sit on that and make sure that UHC are absorbed. Ndũtonya kũthũkũma myei ĩlĩ ĩtatũ ũtekũĩvwa. Andũ maitũ nĩmavingĩiwe nyũmba, andũ maitũ nĩmaemiwe nĩ ũtwaa syana sukulu, o na SHA yu ndĩũthũkũma nũndũ mbesa ti ndĩve. Yu kwoou, talekelw'a ũwau, talekelw'a nzaa, talekelw'a nduĩkĩwa, twĩsa kũela va na twĩ athũkũmi ma silikalĩ yitũ ya Kenya? Twĩenda syĩndũ isu si implementiwa mĩtũkĩ nũndũ vai mwana wa ndani na mwana wa mũongo. National government ĩma implementie. Angĩ etha mbesa mataĩte ku, ma implementia maitiwa maitaana nũndũ nĩ silikalĩ na silikalĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee, mũandĩki ngwatanĩonĩ ya alimũ ya KNUT ũvongenĩ wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngui, nũkũlilye silikalĩ yambĩlĩĩlye mũvango wa kũnengane lĩu masukulunĩ kana school feeding program kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nũthingĩlĩĩle kana nzaa nĩ thĩna mũnene ũla wĩkũmbĩlĩtye imanyĩsyo mbingĩ vala amanyĩw'a methĩawa na ĩvinda yũmũ kũtwaĩĩsya masomo moo. Kasimba ĩngĩ nĩwaelesya onamo anene ma masukulu ta mesĩlĩte ĩvinda yũmũ kumana na kũselew'a kwa ilovia sya capitation. Ben Musawe na maũvoo. Michael Kasimba Ngui, mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ ũvonge wa Yatta na Masinga, na ũmwe wa ene ianda nthĩnĩ wa kĩsomo, nĩwawetete kwĩna nzaa mbingĩ masukulunĩ, ũndũ ũla ũkwetete wĩthĩĩtwe wĩ ũkũno kwa kĩsomo. Uchunguzi ambao tumefanya kama chama cha walimu ni kwamba kuna njaa kwa mashule yetu. Hakuna chakula kwa mashule yetu. Tumeenda shule, tumekuta watoto wanalala wakati wanaendelea kusomeshwa. Hii ni kumaanisha shule hakuna chakula cha kukula, na vile vile kwa maboma zao hakuna chakula. Kwa hivyo tunauliza serikali kwa njia ya haraka i-provide school feeding program kwa mashule yetu ili watoto waweze kuja shule. Wasipopata chakula hivi karibuni, wataanza kuchelewa mashule, wataanza kukataa kuja shule, and retention will be low in our schools. Kasimba eweta alimũ anene masukulunĩ ta mena ĩvinda yũmũ ĩtina wa silikalĩ kũselesya kũlekya mbesa sya kĩsomo masukulunĩ aya. Mashule yamefunguliwa na mashule, bado wizara ya elimu pamoja na wizara ya fedha hazijatumwa pesa kutoka kwa shule. Wangefaa kulipa pesa first term, wakapatiana 50% of what they were supposed to give. Second term, vile vile walipatiana asilimia 30, hawakupatiana pesa zote. Kwa hivyo sasa kila shule, shule za msingi, shule za junior school na shule za high school, zote zinadai serikali. Kwa hivyo kwa mashule kuna shida nyingi sana. Walimu wakuu wanahofu hata kwenda kwa mashule, kwa sababu wakifika kule, wanakutana na wale watu wanawadai. Wale ambao waliwapatia chakula last term, walishe watoto, hawajawalipa. Mawatchman hawajalipwa. Pesa za chaki hakuna. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kwa mwalimu mkuu hata kuhudhuria shule. Kwa hivyo tunauliza Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Elimu wapatiane pesa kwa mashule yetu ili elimu iendelee na iendelee vizuri. O ĩngĩ nĩwaumya ũkayo ĩũlũ wa koti mũnene ũla wĩthĩĩtwe ũitũlwa mĩsaalanĩ ya alimũ, aimenda silikalĩ kũsisya mavata ma alimũ na itho ya kelĩ. Ingawaje walimu waliongezwa pesa kutokana na ile collective bargaining agreement ambayo tulisign sisi pamoja na Teacher Service Commission, tunaona kwamba walimu hawapati chochote wakienda bank. Mishahara ikifika, wakienda kwa bank, wanakuta hakuna chochote. Hii ni kwa sababu kumekuwa na taxes nyingi sana kwa payslip ya mwalimu. Wakati tulipatiwa pesa, pay as you earn iliongezeka. Tukapatiwa pesa Providence Fund, wakaanza kukata. Tukapatiwa pesa NSSF, wakaanza kukata. Tukapatiwa pesa SHA, ndio hiyo wanakata. Tunapatiwa pesa housing levy, ndio hiyo wanakata. Na mwalimu anabaki kuangalia tu payslip ambayo imeandikwa pesa mingi, lakini akienda kwa bank hakuna pesa. Tunauliza serikali ipunguze kodi kutoka kwa wale ambao wanafanya kazi, walimu wakiwemo. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩsonga na mbee, maovisa ma kĩsomo kũya Narok nĩmavingie kya vinya sukulu wa ũkoma wa mũsingi wa Seventh Day Adventist Primary na Secondary School ĩtina mũmanyĩw'a wa kĩmwana kũthĩnzwa kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vala mũmanyĩw'a ũũ wĩthĩiwe nĩvĩthĩawa nthakame na mũno syoonĩ sya imwana na vala ũkwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa atiiwe nĩ thayũ wake. Kĩko kĩĩ nĩkĩtumie asyai kauta mavatanga syana syoo sukulunĩ ũsu vala mũsungi wa sukulu ũsu ũkũkonanw'a na kĩko kĩĩ. Mwĩĩ wa mũmanyĩw'a ũsu nĩũiĩtwe sivitalĩnĩ ũmwe wa Level 5 Narok, mũsyĩ woo ũendee kũvanga mĩvango ya mathiko kũũya Kisii. Tuko na hofu kama wazazi na tunaongelesha nchi nzima, tuko tayari Narok kushikana, tuwe sisi wenyewe ndio tutakuwa tunalinda. Lakini tuko na swali ambaye inatukita mizizi ya kwamba hatukuelewa na hatukuitwa, mtoto anachinjwa, anakufa, anaaga. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ambaye iko kwa kiti iweze kutusaidia, tushikane pamoja, tuweze kujua mwenye kutenda hiki kitendo. Matron mwenye analala na watoto, mtoto mmoja anawezaje akatolewa? Tuko na hofu na tuko na maswali ambaye haieleweki, lakini itaeleweka, itaeleweka. Chenye imetuuma ni mtoto kuuliwa, innocent mtoto wa standard 4, hajui chochote. Tunataka haki itendeke na tumekasirika kama wananchi. Mtoto alikuwa darasa lakini ni kama alikatwa shingo. Sasa hatujui mwenye alimkata. Tunataka haki itendeke. Na tunaomba ya kwamba serikali yetu wachukue hatua ya uchunguzi ya ndani mpaka tujue jinsi vile hii mambo imefanyika, maana hapa kuna security ambaye anachunga shule. Tunaona hali ya hii shule kweli sio nzuri. Tukiangalia kuanzia fencing, tunaona kweli kuna mianya mingi, na ukiona mahali shule iko hapa ni katikati ya mji wa Narok. So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa, tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Tumeweza kuamuru kwamba hakuna boarding school hapa, na wazazi watatuwia radhi ili waweze kupatia serikali na polisi nafasi waweze kufanya upelelezi. Any boarding section is an illegal entity, and we've seen a lot of blood, and the boy is in the mortuary as we are speaking now. So we are closing this school today, and on Monday we don't expect any student to be here, and we leave that to the DCI to investigate. Because according to what we've gathered, ni kwamba the young boy had been killed, had actually been found murdered katika kitanda. And from what actually we also gathered ni kwamba the incident might have happened at night, maybe towards the morning hours. And it's so unfortunate because it is such a rare incident that has never happened in this county and also in this town. As we are talking right now, the body has been taken to mortuary for the young man. Together with us, we've got some other leaders who are here. We have the director of education who is here. And what again, we found out that this school has not been registered as, I mean, as a boarding school. It is actually registered as a day school. So, number one, that's one big mistake. We've been told all have been arrested, including the head teacher. And we have decided from now going forward, this school has been officially closed till further notice. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 1 syatilĩka ndatĩka 25, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩtha ndiũnengelelya maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ. Ndũkathi vaasa.